Hymn z Biraków to luty 1940 rok. Dziesiąty luty będziem pamiętali. Przyszli Sowieci, gdy my jeszcze spali. I nasze dzieci na sanie wsadzili i na główne stacje nas popodwozili. O Polsko, nasza ziemia ukochana, w 39 cała krwią zalana. Nie dość, że cię na pół rozerwali, jeszcze Polaków na Sybir zesłali. O straszna chwila, o straszna godzina, rodząca bóle swoje zapomina. O tamtej nigdy nie zapomnię chwili, gdy nas w ciemny wagon, jak w trumnę wsadzili. O, żegnaj Polsko, żegnaj chato miła, o, żegnaj ziemio, która nas skarmiłaś. Żegnaj słoneczko i gwiazdy złociste, bo wróg nas wywozi z ziemi ojczystej. Dni cztery ziemią polską jechali, chociaż ją tylko przez Szpary żegnali. A piąty dzień maszyna sowiecka ruszyła, jakby sztyletem każdego przeszyła. Mijają doby, tygodnie mijają, raz na dzień chleba i wody nam dają. Jedziemy przez Rosję i góry Urala i tak nas wiozą wciąż dalej i dalej. 4 marca stanęła maszyna. Już inny transport nam się rozpoczyna. Wiozą nas autem, a później saniami. Wiozą nas dalej przez śnieżną tajgę, lasami, rzekami. Ach, smutna była nasza karawana. Kipiatku i chleba dawali co rana. Dzieci zamarznięte z sani wypadają, a na noclegach umarli zostają. Ach, Polsko, nasza ziemia, nasza święta, gdzie twoje syny? Gdzie twoje orlęta? Dziś w syberyjskie tajgi przyjechali. Czy kiedy ciebie będziemy oglądali? Słoneczko złote smutno dzisiaj wstało. Gdy do baraków rano zaglądało, widziało trumny sosnami przyobrane, jak nad nimi klęczą matki zapłakane. Jesteśmy sami, straż nas zostawiła, bo co wreszcie będzie tu z nami robiła? Świat nam zamknęli, wszędzie lasy, drzewa, nawet ptaszyna nam tu nie zaśpiewa. Zima, mróz straszny, w lesie ciężka praca, głód i tęsknota z nóg nas już przewraca. Tyfus okrutny wśród ludzi się szerzy, a coraz więcej już nas w ziemi leży. Choć przyszła wiosna, słońce zajaśniało, lecz tutaj u nas nie poweselało. Tylko po lesie słychać głos płaczących, o Jezu Chryste w ogrójcu modlący, o Matko Boska zmiłuj się nad nami, nad polską ziemią i nad rodakami. O Panno Święta, co w ostrej świecisz bramie, serca Tobie wiernych wydrzeć Cię nie damy. Powróć, powróć nas do ziemi ojczystej, Królowo Polski, Panienko Przeczysta.